fi hi'n ddiwedd tymor prysur i blant ag athrawon ysgol Pencae. Eu gwaith nhw yn rhan pwysig o gywaith y gynllun Ein Bro. Mae'r wythnosau dwytho wedi bod yn eithriadol fysur i'r ysgolion cyndra sydd yn helpu o'ch ysteddod. Mae'n e saith ysgol arbennig bod yn gweithio ar brosiect Ein Bro, sef brosiect i greu cyfres o ffilmiau a gwaith animeiddio ar chwedlau lleol i ddehongli'r ardal, ac wrth gwrs mae'n ardal ehangach nag arfer, achos mae'n cwmpasu Conwy gyd. Felly mae'r saith ysgol wedi cael ei dewis yn hap o damlaen ar draws Conwy gyd i weithio ar y brosiect. Nôl a drwy'n Penmaenmawr, safai deiredd mawr crand o enw Lles Helig, Lles Brynhinol o'i Lles Helig ac yno rwyf y Brynyn, Helig a Branog yn byw gyda Ferchaf. Da ni wedi cynhyrchu dwy ffilm yma yn Ysgol Pencae ym Mhenmaenmawr. Y ffilm cyntaf oedd creu ffilm animeiddio ar gyfer y chwedl Llys Helig, sef chwedl leol am y Llys Brenhinol yn cael ei boddi yma mae Penmaenmawr. A wedyn yr ail ffilm oedd rhyw rough guide o Penmaenmawr. Gafon ni andros o hwyl yn mynd o amgylch lan y môr, y mynyddoedd a'r chwarel yn cymryd shots gwahanol. Plant wrth eu bodda a wedi llwyr fwynhau. Pwy ydi hon, Holly? Hon yw tywysogus ifanc a fi oedd ei siarad i fi hi. Ie, wir. Nes ti fwynhau lleisio? Do, diolch. Rwan ta, Lucy. Mae'n cymryd amser maith yn ei ffilm wedi animeiddio. Dipyn o waith ychydig? Oedd. Da ni eisiau fel symud y breichiau a pen a pethau. Faint amser wedyn, Lucy, mae'n cymryd yn un golygfa fach? Dwi'n cofio un prynhawn. Mae'n cymryd 2 hours i gwneud 10 eiliad ohono fo. Wrth weld fod y mab fferm yn wisgo torch aid, dwi'n ganddol dim dewis ond gadael i'w ferch ei briodi. Mae'n fraen ti mi gael cyfarfod 2 o ser rough guide Penmaenmawr. Rwan ta, Harriet, lle fes di? Mi es i i'r lan y môr a y trac beicio. A Madeline, lle fes di am dro? Mi es i i'r mynyddoedd ac mwynhau'r golygfeydd godidog. Ac ydy Penmaenmawr yn lle braf? Ydy! Ond un diwrnod, dawiodd Siôn Ifan rhywbeth anghyffredin iawn, sef môr Forwyn. Fi'n dod i dda achub ti. Ar ôl mis o weithio efo'r ysgolion, dwi falch o ddweud bod y ffilmiau i gyd yn barod i'w darlledu ar y cyfryngau cymdeithasol, fel Facebook ac ati, a hefyd i'ch abwynt mae'n debyg fydd Cinema Maes yr Ysteddfod, lle fydd yr holl ffilmiau'n cael ei dangos i'r gynulleidfa'r Faes Ysteddfod. Diolch am wylio i'r fideo. Gan i weld chi'r Ysteddfod.